Assalamu alaikum Жалалбай Базар.com каналының көрүүчүлөрү. Бүгүн 30 январь Жалал Абад шаарында отун менен көмүрдүн баасын сурап билип көрсөтөбүз. Сиздерден сурап кетет элек, видеону баалап коюңуздар. Биз болсо баштай берели. Şu turuşu 12 bin eken. Kuruk bu bardı kılı? Yalan, yok. Bu 10 bin çavulganı mı? O çavulganı. Bir labo, bir porterge tegiz bolu ta bula? Tegiz bol. Tegiz ana oldu, bırakana 10 bin. Boldu, azı da gösterdim. Biyakçı? Kamu var. Alıca talkalasa tavdan. Talkalasa tavdan. Bu 10 bin eken. Biyak 12 bin. Bularçı? Bular bileske karaştı? Bu 7 bin. Bu 7 bin eken ha? O 5 bin numara. Bu turganlar 5 bin eken. Şunu olsun bonus kamerayı buna uçar çirik bonus. Buna 5 bin. 5'ke koş verim dese ha? Bonus sana. Artık öğrenelim mi? Porter. Bak 10 bin degen uşulda, şunday болады da 10 bin degenimiz ha? Jerde turgan şu 10 bin degenimiz şunday porterge şunday tegiz bolup jıyılatken. Hem bulda 10 bin da. Kavu? Kavu 250'den. 250'den. Numarınızı aytınız değil mi? Telefon 0775 0775 104 134 134. Жалал Абад боюнча доставка кылып бересиз? Кыла берем Жалал Абадтын içine. İçine. Nemelerimiz tuzaklarga ama onu rayondorga emas. Жалал Абадтын өзүнө доставка кылып бересиz. Ошол эле баада. Районгочу кошумча акча кыласызбы? Кошумча болот да. 10 бинден кем бары жок бу? Болот. Болот да кеми. Клиентке жараша. Болду. Жакса чала бересиңер ушу сүйлөшүп акеменен. Ошондой эле туугандар көмүрдүн баасын билип кетели. Тоннасы 9 миң экен. Каяктыкы көмүр? Маркайдыкы. Маркайдыкы? Кабын канча дедиңиз? 300 сом. Канча килограмм чыгат? 35 кило чыгат. Маркайдык экен көмүр. Номериңизди айтсаңыз? Сурагандар көп болот. 773 03 33 36. 03 33 36. Хорошо. Рахмат аке.